Datuk mulai mengobati pasien kanker prostat dari tahun berapa sampai? Okey. Rawatan untuk kanser prostat memang kita banyak pengalaman. Saya dah lebih daripada 30 tahun merawat kanser. Dah lama sekali Datuk ya. Betul. Tapi apa yang berbeza ialah teknologi untuk rawatan prostat kanser. Jadi pada mula saya start rawatan kanser sampai sekarang, teknologi telah berubah. Sekarang kita gunakan teknologi yang sangat moden, sangat canggih. Ini berarti berita gembira untuk semua penderita kanker prostat. Memang betul. Dari jenis pengobatan dulu dan pengobatan sekarang, berarti kalau dari segi tingkat keberhasilannya bagaimana? Okey. Kalau kita tengok rawatan kanser prostat tahap awal stadium 1, stadium 2, rawatannya adalah lokal. Maknanya kita ada pilihan antara surgery atau pembedahan dan juga radioterapi. Ya. Surgery maknanya itu adalah rawatan yang invasif, perlu buat operation, perlu bius, perlu duduk di hospital. Rawatan radioterapi selalunya dibagi sebagai pesakit peluar. Rawatan radioterapi teknologinya yang seperti saya cakap telah berubah. Ya, dan dalam sekarang kita gunakan teknologi terbaru nama SBRT atau Stereotactic Body Radiotherapy. Ya. Apa yang doktor yang dimaksud dengan SBRT itu? Okey, saya akan tunjuk gambar aja ini. Ya. Okey, apabila kita bagi radioterapi untuk prostat, ya, ini adalah anatomi, ya, di bahagian prostat. Ini prostatnya kecil saja di sini. Ini adalah pundi kencing, bladder, dan ini rectum. Jadi tengok hampiran dengan organ-organ yang penting, ya, seperti tempat pundi kencing dan juga rectum. Okay. Jadi kita hanya nak rawat bahagian prostat saja. Kalau boleh nak mengelakkan tisu-tisu normal. So semua yang di samping, sekeliling yang tidak terpengaruh itu tidak akan ikut ya Datuk ya. Kita cuba nak kurangkan dos juga, ya, dan efek sampingan. Jadi kalau kita tengok perubahan teknologi, ya, dulu apabila kita gunakan teknologi biasa konvensional, ya, ini kita rawat banyak organ, ya, termasuk pundi kencing, rektum dan juga usus-usus, ya. Apabila teknologi itu makin meningkat dan lebih moden, ya, zon rawatannya mengecil dan lebih tepat lagi. Bila kita gunakan SBRT, ya, kita hanya tujukan rawatan itu kepada prostat saja dan mengelakkan tisu-tisu yang penting seperti bladder ataupun di kencing dan juga rektum. Jadi kita cuba elakkan rektum dan tempat kencing. Jadi efek sampingan dan juga, ya, kerosakan atau efek lama, complication dari rawatan dapat kita boleh kurangkan dan kita boleh elakkan dengan menggunakan teknologi moden seperti ini. Okey Datuk, dari jenis seperti yang tadi Datuk jelaskan, apakah pasien mesti, kita kan banyak pasien dari Indonesia Datuk, jadi mereka akan merencanakan tinggal di sini berapa lama dan apakah mesti rawat inap? Rawatan ini yang kita bagi dos tinggi, ya, kepada prostat dan kita boleh habiskan rawatan tu tempoh masa kurang daripada seminggu atau 5 kali rawatan saja. Okey, 5 kali rawatan. Jadi pasien tak perlu menginap di hospital. Bagaimanakah kita pergi rawatan ini? Pada mulanya kita konsultasi dulu. Lepas konsultasi yang pertama, kita akan tengok laporan-laporan yang diberikan, jenis kanser, tahapnya. Mungkin kita akan buat satu scan namanya PSMA, ya, PSMA scan. Jadi kalau PSMA scan atau MRI scan itu menunjukkan prostat itu, kanser itu localized, ya, tidak menyebar, ya, dari prostat, hanya prostat saja yang terlibat, maknanya stadium 1 dan stadium 2, ya, kita boleh, ya, memberi rawatan SBRT yang saya cakap tadi. Bagaimana rawatan itu? So, rawatan itu pada mulanya kita kena letak susut emas, ya, atau kita panggil gold seed, ya. Ini susut emas, ya. Susut emas ni sangat kecil
dan diletak oleh pakar urologi kita. Kita letak 3 susut emas dalam prostat menggunakan jarum saja. Ini semua lokal. Ya. Lepas kita buat susut emas, letak susut emas dalam prostat, kita membuat CT scan atau kita panggil CT planning. Kita buat CT scan untuk mengambil anatomi pesakit itu. Selepas saja kita buat CT scan, CT planning, saya akan lukis target untuk merawat prostate cancer itu, dan lepas itu kita buat kiraan dos untuk diberi kepada pesakit itu, terpulang kepada anatomi dan juga jadi setiap dos itu standard dos, tapi tenaga radiation tu mungkin sedikit berbeda, ya. Dan lepas saja kita buat itu, dan kita akan mulakan rawatan. Jadi ini adalah rawatan prostate cancer. Kita tengok, kita mau rawat hanya di prostate saja. Betul-betul dia betul-betul fokus, difokus di prostate saja. Jadi kalau umpamanya pada waktu treatment itu ada kelarian sedikit, mesin itu akan berhenti dengan otomatik. Wah, bagus sekali. Ya, sebab kejituan atau accuracy patut tepat sekali. Kita hanya memberi. Berarti mesin ini cukup sensitif untuk kalau ada yang tidak fokus, langsung. Kita hanya memberi 1 milimeter saja. 1 milimeter saja. Keluar dari 1 milimeter, keluar dari 1 milimeter, mesin itu akan berhenti. Wow. Ya, jadi accuracy-nya ini mesin kita apa namanya mesinnya, Datuk? Mesin ini kita gunakan adalah TrueBeam. TrueBeam, ya. Okey. Ya, dan juga bukan saja kita kurangkan kesan sampingan, tapi effectiveness, ya. Saya telah menggunakan teknologi SBRT ini dah hampir 15 tahun, yang kita telah merawat lebih daripada 200 pasien. Datuk yang sudah merawat 15 tahun ini, dan di luar, maksudnya di masyarakat umum, masih banyak yang tidak tahu tentang pengobatan ini, Datuk. Ya, betul. Sebab pada peringkat yang awal, apabila mereka ada mengalami masalah prostat, mereka jumpa pada pakar urologi. Pakar-pakar urologi yang tidak tahu tentang teknologi baru ini. Jadi apabila mereka tidak tahu, mereka menyarankan pembedahan, dan juga mereka tidak bincang tentang teknologi yang terbaru kerana mereka tidak ada pengalaman. Bukan semua rumah pesakit yang boleh menawarkan teknologi SBRT. Ya, di Amerika, di Eropah dan negeri-negeri barat banyak menggunakan teknologi ini. Tetapi kita adalah satu-satu negara di Asia Tenggara dalam 15 tahun ini. Dengan jumlah pasien berapa banyak, Datuk? Lebih daripada 200 pasien. 200 pasien yang kita telah merawatnya. Jadi baru memperkenalkan teknologi ini kepada pasien, kawan-kawan mereka, rakan-rakan mereka, saudara mereka, untuk datang untuk buat rawatan ini. Jadi kenapa mereka memperkenalkan ini? Sebab amat berkesan. 98% ke atas, 98% tingkat keberhasilan. Success rate. Keberhasilan yang sangat tinggi, ya, Datuk, ya. Jadi teknologi ini efek sampingannya sangat kurang, efektifnya sangat tinggi, dan sekarang ini adalah satu apa yang saya panggil standard of care yang saya tawarkan kepada pasien saya, untuk menggunakan teknologi. Walaupun prostatnya kecil atau prostatnya besar, saya juga boleh gunakan. Semuanya bisa diobati. Tapi syaratnya ialah dia tidak menyebar ke kelenjar-kelenjar ataupun ke tisu-tisu atau organ lain. Dia mesti localized stadium 1 dan stadium 2. Untuk stadium 3 ke atas, kita gunakan teknologi lain. Yang sudah melakukan pembedahan, Tapi kalau sekiranya pembedahan kadang-kadang ada ketimbulan kembali lagi, ya, Datuk, ya. Kalau kanker prostatnya kembali lagi, apakah pasien itu yang sudah melakukan pembedahan itu tetap bisa datang untuk melakukan pengobatan ini? Okey, itu adalah satu masalah yang kita lihat sekarang, ya. Datuk. Mereka menggunakan robotic surgery dan sebagainya. Dan masalah robotic surgery ini, bukan semua pasien dapat
clearance. Jadi kadang-kadang ada tertinggal sisa-sisa Ya. prostat atau kanser. Ya. Ya, itu pertanyaannya Jadi, Datuk. ya. Ya. So kalau terdapat ya apa kita panggil residual tumor atau sisa-sisa kanser di lepas pembedahan, Ya. pasien terpaksa menjalani radioterapi untuk membersihkan. Ya. Oh, berarti akan double. Datuk, seperti yang tadi Datuk bilang, kalau ada sisa-sisa, berarti pasien itu mesti melakukan radioterapi. Radioterapi, ya, Kalau saya terjemahkan, berarti pasien itu sudah operasi betul. untuk kanker prostatnya dihilangkan, Betul. dan yang kedua mereka itu di radioterapi. Berarti Betul. sudah Dua pengobatannya kali. sudah jadi 2 kali. Kosnya 2 kali. Ya, dan pasien kan pasiennya Datuk gitu. Ya. Kalau mereka yang nggak tahu Dan- informasi, jadi kan bisa Betul. langsung datang terus kalau yang tahu Betul, SPRT. betul. Jadi Ya. siapa yang tahu tentang SPRT, kita boleh selamatkan mereka dari pembedahan yang mungkin tidak berkesan. Ya, Ya. itu bukan saja menyebabkan kos yang lebih tinggi dan juga stresnya dan apabila kita rawat radioterapi selepas prostatektomi atau selepas prostatnya dibuang, saya tak boleh gunakan teknologi ini lagi. Saya terpaksa gunakan teknologi IMRT atau teknologi biasa yang melibatkan 35 kali rawatan. Ya, so rawatan konvensional. jauh lebih lama lagi. Ya, so maknanya Dan tingkat keberhasilannya gimana Datuk? dan patient kena buat rawatan selama 7 atau 8 minggu. Ya, tapi kita ramai patient ini kita dapat selamatkan mereka. Walaupun kita bagi banyak kali rawatan, tapi rawatan itu masih berkesan dan kita dapat menyelamatkan mereka daripada recurrence ya ataupun kanser itu. Semua masyarakat pada umumnya dan juga khususnya pada penderita kanker, pasien kanker. Dan di samping itu juga Dr. Arasu adalah dokter dalam bidang kesuburan, fertility, dan Dr. Arasu juga memiliki center untuk fertility sendiri, ya dokter ya. Oke, kita sangat beruntung sekali memiliki Dr. Arasu di sini. Dr. Arasu mungkin bisa menjelaskan kepada kita spesialisnya dokter secara singkat, dokter. Nama saya Dr. Arasu. Saya pakar bahagian gynecology dan juga bahagian reproductive, iaitu bahagian kesuburan. Saya mempunyai lebih kurang 20 hingga 21 tahun pengalaman dalam bidang ini, dan pengkhususan saya lebih kepada bahagian gynecology daripada bahagian sakit-sakit biasa gynecology seperti fibroid, piuma, dan juga daripada kanser rahim atau kanser cervix atau apa-apa kanser yang berkait rapat dengan bahagian wanita, reproduktif wanita, dan juga bahagian kesuburan iaitu bahagian fertility. Okey, kalau kesihatan adalah satu perkara yang sangat penting. Health is wealth. Jadi sekiranya ada apa-apa kemusykilan atau keraguan berkenaan simptom yang rasanya tidak betul, tidak normal atau tidak dan masuk tidak akal, seperti kebiasaan kita, ya betul, yang kita rasa tidak boleh yang biasanya tidak terjadi pada kita. Jadi perlu mendapatkan seperti biasanya kita doktor. Kalau tak pasti dapatkan second opinion. Kalau sebelum melakukan prosedur yang tertentu, kita dapatkan second opinion, ya, dapatkan maklumat yang sesuai. Jadi kita boleh tak payah ulangi siasatan itu, tapi kadang-kadang perlu juga lakukan siasatan. Rawatan kanker sering saja ada yang baru, jadi jangan putus harap gitu. Tahu kesihatan diri sendiri, badan kita bagaimana, jadi kita akan tahu sekiranya ada perbezaan. Sekiranya tak pasti dan mahu tambahan, buatlah screening atau saringan dari masa ke semasa, setahun sekali atau 2 kali, supaya kita dapat tahu situasi keadaan apa-apa, deteksi apa-apa yang mungkin kita sendiri tidak tahu, kerana ada juga kanker yang tidak ada simptom. Jadi itu salah satu cara yang boleh membantu untuk mendeteksi kanker pada tahap yang lebih awal. Saya rasa kalau saya perlu bagi apa-apa nasihat pada sesiapa wanita di luar, yang beberapa perkara yang kita perlu tahu untuk kesihatan wanita.
kanser tidak timbul secara dalam sehari dua. Tidak mendadak. Dan kita tahu kebanyakan kanser, especially for women cancer can be detected early. Pap smear, jangan lupa pap smear. Dan setiap kali kita buat pap smear, buat ultrasound sekali bersama dengan pap smear, sebab pap smear hanya untuk kanser pangkal rahim screening. Tetapi apa yang berlaku di bahagian dalam rahim, kilang telur, kita perlu buat ultrasound. So if you ask me, untuk wanita yang I jumpa setiap hari, I akan buat satu pap smear kalau perlu dengan ultrasound scan. Sekurang-kurangnya saya sudah tahu kesihatan rahim, kesihatan ovari dan pangkal rahim. Pada masa yang sama, kita pula boleh dapat lebih banyak maklumat sekiranya wanita itu ada plan untuk mendirikan rumah tangga dan untuk ada anak. Kita tahu apakah potensi kesuburan dia. Pada masa yang sama, a simple ultrasound will give us a lot of information about your fertility potential. Dan juga kalau kita perlu baby, kadang-kadang kita belum kahwin tetapi kita sudah tahu kita ada masalah akan datang, ada masalah seperti gejala endometriosis. Kita boleh mencegah pada tahap yang lebih awal. Bukan sahaja kanser, tetapi masalah sakit puan yang lain. So a simple screening and an ultrasound scan can detect most of the problems and we can prevent future problems. Thank you. Bye. Sini adalah sebagai pakar payudara dah dekat 20 tahun lebih. Kalau kita ikut sepanjang umur dah 40 tahun dah buat kerja pembedahan untuk bahagian-bahagian. Jadi yang dalam 20 tahun yang kemudian ini adalah semuanya adalah untuk sakit-sakit payudara, sakit-sakit kanser payudara dan sebagainya. Itulah pengalaman saya yang kebanyakan adalah untuk memberi prihatin supaya wanita dapat mengalami experience untuk kanser dan bagaimana untuk nak mencegahkan kanser dan juga macam mana akan nak jagakan selepas dapat kanser. Itu adalah satu cara dalam kita punya association untuk memberikan pengalaman yang sewajar untuk wanita. Satunya sebelum dapat kanser, nombor dua selepas dapat kanser. Itu adalah mulai mendapat kanser ataupun kanker walaupun muda lagi. Jadi kalau katakan dia ambil anggaran di negara kita sini, ada kebanyakan mungkin 20%, 30% saja adalah kanser tapi anak muda. Jadi kita kena prihatin, walaupun benjolan anak-anak muda kebiasaannya bukanlah parah, tapi melainkan kalau kita tak ambil prihatin untuk menjumpa doktor, buat kita katakan buat ultrasound, kalau dikatakan di negara Indonesia dibagikan ultrasound? Ya, betul. Itu kita dapat kekalkan adakah benjolan ini cair, air ataupun dia benda yang beku. Itu kita dapat memberi jelas lebihnya selepas ultrasound. Tapi ada juga anak-anak muda kita, kalau katakan umur lingkungan 40 tahun ke atas, kita nasihat supaya buat mamografi. Kita dapat memberikan penjelasan lebih dalam gambar mamografi. Jadi kebanyakan benjolan anak muda, katakan 15%, bukanlah parah. Jadi kita nasihat anak-anak muda kalau ada benjolan pun, janganlah segan sebabkan kebanyakan bukannya parah. Jadi kalau kita dapat anggar tahu kan benjolan ini bukannya parah, jadi kita dapat berikan pelajaran untuk anak muda kita setiap bulan ke 2 bulan sekali ke periksa payudara sendiri selepas datang haid supaya dapat anggaran itu benjolan itu adakah dia menjadi besar lagi. Kalau kan anak kita tahu katanya ini benjolan bukan parah tapi benjolan itu semakin jadi besar, ada kemungkinan perlu untuk biopsi, kalau tidak pun untuk membuat pembedahan. Itu dia tegang, kadang-kadang dia berdarah sikit-sikit. Itu patutnya kita menjumpa doktor, ambilkan penjelasan adakah ini penyakit yang berlainan. Jadi kebanyakan terlihat tak masalah. Tinggal lagi kalau kita ambil anggaran bila ada nampak lelehan yang berdarah, itu amat serius. Itu perlukan rawatan lanjut. Rawatan lanjut. Okay. Jadi semuanya dah sadar. Jadi kalau ada tanda-tanda simptom-simptom seperti yang disebutkan oleh Datuk Devanan tadi, segera ambil tindakan secepatnya.
ketemu dengan dokter ahli bedah payudara langsung. Selamat siang Dr. To. Selamat siang. Saya Nani dari Beacon Hospital. Dan ini Dr. To. Dr. To adalah ketua dari onkologi di Beacon Hospital dan juga Vice President untuk Lung Society, Lung Cancer Society. Lung cancer itu di dalam masyarakat ini sekarang sudah mencapai pada tahap kemana tingkatannya? Ya, lung cancer berbanding dengan kanser yang lain adalah kanser yang terkerap di Yang paling sering yang ya, paling sering di region kita, Malaysia, kawasan Malaysia Indonesia. dengan Indonesia. Historically, lung cancer adalah sangat susah untuk merawat. Ya, Kita ada banyak rawatan yang baru untuk lung cancer. Itulah ubat yang terbaru yang belum boleh dibeli dalam market. Ubat-ubat ni dia di Malaysia dia memang adalah ubat yang canggih, yang macam di Amerika dia mengguna ubat tu, tapi dalam region ini kita baru mula mengguna. Tapi bukan setakat itu, outside of clinical research pun kita ada banyak ubat yang setaraf dengan country-country yang luar macam Singapura, macam US. Ubat-ubat tu macam immunotherapy dan targeted therapy. Immunotherapy di Beacon, for example, kita sudah dalam 2015 sudah mengguna immunotherapy dan we ada center dan saya punya praktis adalah praktis yang terbesar untuk immunotherapy setakat ini dan hasilnya dia sangat promising. This is my patient. She is 60 plus. When she came to see me, dia tak boleh berdiri. Dia sakit kepala. Bila kita scan kepala dia, kita tengok 50 kanser dalam otak. Setiap yang putih ni adalah kanker. Kanker itu berasal daripada paru-paru, lepas tu lari kepada kepala. So patient ni dalam masa dulu kita hanya ada radiasi dan kemo. Lepas tu radiasi kemo, jangka umur dia mungkin 3 bulan. 3 bulan, ya. Tapi dengan menggunakan ubat targeted therapy, EGFR inhibitor, ubat tu satu pil, dia makan saja, tiap-tiap hari makan satu pil. Lepas 3 bulan tengok hasil dia. So semua yang putih-putih tu sudah hilang. Dokter, berarti kalau ada pasien dari Indonesia, pasien itu boleh bawa balik obatnya. Boleh. Jadi tidak perlu tinggal 3 bulan di sini, ya. Ya. Tapi yang penting, yang paling penting kita kena buat kajian yang teliti kepada mutasi setiap individu punya patient. Personalized medicine. We call this personalized medicine. So from not being able to walk, come in a wheelchair, 3 months later, she is able to she can walk, she can talk normally, and her family brought her to Bali for a holiday.